Teti ancite ifi, ndemwipaya akabulala. Mwine umu ndemubendelela fye ninshi nalala. Ndemubendelela fye apa mufine pa mukolomino, tumone uko alapundila. Ei, ei, leka kukolwako. Muli ne ndoshi muno mwine. Kwadabwa kalasanguka inkalamu nangu kalasanguka akamana. Ico nshifwaile ukubaila ifine, ndakwata umwenso ine. Iciwa nangu calidulile ifine nasunda. First ndiye mwakanamo umu. Bravo, bravo. Kabolala Primary 1. Ukaye ku isukulu lya bu Kabolala. Lazo Higher Quality of Education, Gangonyaks University. Kabolala OG talolesha ku mpoto. Akonka kago aiba impoto kufuma na yena panse 300 meters away from the bondi eyo apangilepo scene. Alya amba no kwenda. Elo Kabolala pakwima mukuya mukwiba afwile nalya napepa no kupepa ati mwe Lesa mumbweshe umutende imbobo. Ah, bushe ine nkonkele ukwiba? Pantu ine nkonkele ukuuma iwe wine. Bushe naukwata imfuti apoli? Pantu wacisamwa sana ulucelo ne mfuti. Awe alikosa. In short you are a metal, not mental. Ninshi ba wiso balesheta kafupa ya bullet proof ukupusuka ku mfuti filya 28 bullets ku bokosi no vana. Umm you are a son of a witchcraft waliduwa tai juju nangula tai bwanga imbobo. Banoko ni ndoshi balikuduwisha tai juju. Wabaula ati nalikosa te? Yes nimbona like father like impwenyo first born imbobo. You are a baugaman you are a crocodile uli chibokolo walikosa. You are a water bowser You are a morogont. You are fire extinguisher. Umulilo nangu walyakileko ukutuma wayashima. Imbobo. Iwe waliba uwapusanako. Tawafyalikilwe pano pa earth. Wafyalikilwe ku Pluto. You are Bluto. That's why you are glutton. We mwine uli weka, nauicita ne filonda, mukusu ne mikusu, no kuputaula umupusa wa poison. Twatotela tumone nga mwalakosa. Wamona, nalikosa, nakwata akafuti. I don't have a gun. I only have. Ndekuuma, uleseka no fonseka. Nomba oluseka ulo lwalancita inshi? Pantu ine nkonkele ukukwipaya, ndenaya no bwali, mu ng'anda muno mwine, no bunga bobe, na soseji yobe mpwishe, ndepwila na supu yonse, ndelala na ku kati, ndesundila na mu maorenji, ku kaochadi ku mobe kulya. Twatotela, pantu imwe kale mufwile. Ndatela calimo. Nalishiba ati kwaliba bakabolala ba nsala abengila mu mayanda, asenda DVD, alya no bwali. Nomba nimbikamo kale mu mupuso uyo wacilalya poison, nayo poison imbikilemo ne ukwete cure ni nebo. Wahaha! Wahahahaha! Hahahahaha! Woo! Haha! You are a dead rat. You are gone already. 6 feet. Nomba ninshi ni poison nshi? Nangu nakwipaya naine ndefwa. Tali nga nakwipaya ninshi na yena yaleka ukubomba. Uli kapuba akabomba iwe ka bora ni ai. Walimonako poison ili muli iwe, ine nga wanjipaya ati ninshi na yena yaleka ukubomba. Apo fwe twalacita, kwashala 4 hours, ibomba after 4 hours. So iwe borani, kabiye uleya ume ka cibwiku ukalete kuno, elo nise nkupele umuti. Iwe ninkupromota, walikosa. You are a titan mojo. Uli cipondo, walikosa, nalakucitila ne mupolomino. So nga nakaleta ka cibwiku nshafwe te? Kuti wafwa shani nga wamuleta cibwiku? Poison yaka yena ibomba na remote, nalacita ati ninkafye nga wakaleta. Iwe uli muntu wandi. Nomba nga nshikaletele nafwa, kunshika kwisa? Iwe nga wafwa kukupomba fye mu mpasa no kuya kuposa, kuya kuposa ku malabo. You have no use to the world, you have no profit ku calo. So nga nafwa kuti balila? Awe, kuti basangalala, kuti batemwa, they can rejoice themselves in the world. Na kazakado kasacolwela na pa, pa manda yobe. Imbobo. Twangufwisha ne cifukushi. Nalatuleta fye kanshi nangu tonse tutatu tukolokombwa.